So guys, finally neli kehang nai film tame respond alo guys. Labangso film ke Salaar, Salaar 4 film tame respond alo guys, ning sangpik alo lapen action lapuson bangso film arjam aphan neli kelang aphan ning sangpik an lapen chonghong ik delo ko-an le ningkan hini chonghong delo ne Salaar 4 film arjam lang kelang aphan hedi chonghong dinglo. Stem pini an December 22 an ke release longlo sar. Atum lasi nangtum tame kadokave ta lang lam lang pute Tera Box along lang mo lapen ke description tame nangtum theklong ponpo. Labangso film ke langmepik guys lapen ke nangtum action drama ang tok kavida ho langmepik lapen ke labangso film arjam nangtum lang damde lang pute lang dam mo nomar lang dam phino ho ekdom ho langmepik. Labangso ha film arjam ke monai pute lake ko-an chini mang ta 3 ghonta ho ekdom lang juno nangtum story tame chini pon pame kapo. Tera Box along nangtum lang dam mo. Nani release pon ning sangpik alo. So guys, labangso film tame lang dam mo lapen ke nangtum kadokave ta lang hulu pute chini hurpo labangso pi a-part ma kemonai pi kahini ma kemonai tame nangtum theklong pon lapo. Boss tame ilitum Karbi film abang pi apotsi avedet ting mati lo. Karbi film tame release rara ho lapen ke langtung lo kedamtang film tame langlongle pen lang lapen ke kedamtang film tame Karbi film ke pi film lo Parlin Parlo lapen ke 2022 film pi lo doklang ke, pi lo ho do ho kaprek kaprek, R2 pu tame klangkle pen lang lapen ke do ho labangso film tame langle pen lang Karbi film lasi kadokave ta hedi nommat YouTube along upload no ho kelang tung don ke accept lo lata. To tangte pini video abang ke sejam nung parjut konang lasi next video chetong thonang lapen ke na subscribe not, like not, share not dei lapen ke dei mane itum Salaar film lang lo Salaar film lang mo langmepik guys lapen action drama tame nangtum neli ning kedok film lo lake lapen Prabhas aphan ta ning accepted pi an ning dok pi an lo lapen ke to pini video abang pajut kong nang lasi kadokave ta tumi thangme kurvangthu. Maju ke miro de ha.